Laizing ni, June 25. Tuni sim ding Hosea a lian 14 a neu 1 pan 7, a neu 9. A cimawh mite in nangma tung panin hehpihna a ngah lamtak uh ka thei uh hi. Hosea a lian 14 a neu 3. Hong dawn tuah Pasian khut. A cing mahmah Mary Slessor lungtang in mi cimawhte huh zosak hi. Amah pen Swedish-te hi a, 1848 kumin suakin Okoyong mite kiangah a va kuan missionary khat ahi hi. Hih minamte in nau a peng a suah ciangin khat hoihin a khat pen dawita hi ci-in um mawk uh ci hi. A koizaw dawita cih thei tuan sam lo ahih manin a nihin bangmah pia loin gilkialin sikhawmsak uh ci hi. Pasian itna lungtang a kilangsak Mary in hih banga si ding naupang tampi nuntakna honkhia in ama ta suahin kem hi. A lehdo Israel tungah a tate adingin Pasian itna le donna thu kamsang Hosea in a thangahhuai thu na pulak hi. Kamsangpa in a cimawh mite in nangma tung panin hehpihna a ngah lamtak uh ka thei uh hi, ci-in Pasian itna thu na gen hi. Pasian in ama neihtuam mite don a, suakta takin it ding lunggulh hi, ci-in Hosea in na ciamteh hi. Ahi zongin a lehdona pan kileh kikin ama lampite a pom ding uh kisam hi. Milim biakna panin mizawng tagahte a it Pasian kiang a zuat kik ding uh na gen hi. Tua bangin a ciah kik uh leh mawhmaisakna ngahin hehpihna tawh sang kik ding ci ahi hi. Lauhuaina sunga om naupangte le i kim le pama a cimawh mite i huh ciangin Pasian itna a kilangsak i hi hi. Tua bangin i huh ciangin ama hehpihna le veina a tangzaisak semsem i hi hi. Pasian itna ettehin mi cimawhte na koici huh ding hiam? Ama sungah pa nei lote in hehpihna ngah hi cih thu na theih ciang tha na ngah hiam? Hehpihna Pasian aw, ka lungsim le ka khutte zangin ka kim le kianga a cimawh naupangte le midangte a huh dingin hong siam ta in. Amen.